نعم تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم الحمد السلام. لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. نبدأ إن شاء الله في تلاوة سورة المدثر. Kita akan lanjutkan membaca surat Al-Muddathir. Nah, tafadhal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا بشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر. لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. الحمد لله رب العالمين وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. Baik, نبدأ في تفسير وبيان السورة إن شاء الله. kita akan lanjutkan ke tafsir surat Al-Muddatsir ini, insya Allah. Nah, تفضل يا شيخ. نعم، هذه السورة مكية، سورة المدثر مكية من أوائل ما نزل، يعني تعد أول ما نزل بعد اقرأ باسم ربك الذي خلق. Surat Al-Muddatsir ini adalah surat Makkiyah, termasuk surat yang turun di awal baginda Nabi diangkat menjadi Rasul, yaitu turun setelah surat Al-Alaq. Nah, Mike muglak sih, Afwan. هل تسمعني؟ Nah, تفضل. طيب، النبي صلى الله عليه وسلم كان في غار حراء وأتاه الوحي وقال له اقرأ، وبعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يعني يرتجف من شدة ما رأى. أول مرة يرى الملك جبريل ويراه على صورته الملائكية، ليس في صورة رجل إنسان أو غير ذلك، ولكن في صورة ملك ما بين المشرق والمغرب، يسد ما بين المشرق والمغرب. فيرتجف ويعود إلى زوجته السيدة خديجة ويقول لها دثروني دثروني، يعني غطوني بالغطاء. Jadi ketika baginda Nabi mendapatkan wahyu pertama di Gua Hiro itu, beliau diperlihatkan oleh malaikat Jibril bentuk malaikat Jibril yang aslinya, sehingga memenuhi timur dan barat. Lalu karena beliau sangat ketakutan, beliau gemetar, kemudian lari, kemudian bertemu Siti Khadijah, istrinya beliau, kemudian baginda mengatakan, dasiruni, selimuti aku, selimuti aku. Nah, أنزل الله تبارك وتعالى عليه يا أيها المدثر، نداء بالوصف والحال الذي هو عليه، وهذا فيه لطف من الله تبارك وتعالى. nah, ya Allah berfirman, ya ayyuhal muddatsir, wahai orang yang berselimut. Jadi ini adalah bentuk panggilan yang lembut dari Allah Ta'ala dengan tidak menyebut nama baginda Nabi, tapi menyebut sifatnya, orang yang berselimut. Nah, مدثر، قم قم فأنت بالرسالة، ليس النبوة فقط، لست نبيا فقط يأتيك الوحي وتعبد الله، ولكن أنت رسول وجب عليك التبليغ، تبلغ وتنذر الناس. jadi Allah, nam khalas maik muglak syekh. المقصود أنه أمر بالرسالة، ليست نبوة فقط نبي يوحى إليه، ولكن هو يعني أمر بالتبليغ، يبلغ الرسالة. قم فأنذر، أي أنذر الناس وبلغهم أن يعبدوا الله سبحانه وتعالى وأن يخافوا عقابه. Bangkitlah engkau, wahai Nabi Muhammad, fa'angzir, kemudian berilah peringatan.
Jadi Allah menghendaki kepada Nabi Muhammad, seolah-olah Allah menyampaikan bahwa engkau tidak hanya diberikan wahyu, kemudian ibadah sendiri seperti seorang nabi, akan tetapi engkau adalah seorang rasul. Kau juga diperintah untuk menyampaikan dan memberi peringatan kepada kaummu, ya, agar mereka takut kepada azabnya Allah, agar mereka eh, beribadah kepada Allah saja. Nah, وقم تدل على الجهد وبذل الجهد والاستعداد والاجتهاد. ليس أنذر فقط ولكن قم، هناك قيام. mhm. Dan ungkapan kum, ya, berdirilah atau bangkitlah, itu adalah satu ungkapan yang memberi petunjuk bahwa di situ ada kesungguhan, ada upaya yang mengerahkan segala kemampuan. Maka di sini kum fa'anzir. Jadi tidak hanya memberi peringatan, tapi juga di situ ada kiam, ada tegak berdiri untuk eh, bersungguh-sungguh. Nah, وربك فكبر، أي قل الله أكبر. ومما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم قام وكبر وقال الله أكبر، وكبرت السيدة خديجة وقالت الله أكبر. lalu wasiyabak, afwan, warabbaka, dan kepada Tuhanmu fakabir, besarkanlah olehmu. Maksudnya adalah katakanlah olehmu Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Nah, وأكبر مقصود بها التنزيه والتعظيم لله تبارك وتعالى عن أن يكون له الشريك أو الولد. الله أكبر من كل ذلك. Allahu Akbar itu artinya adalah mengagungkan dan membersihkan, ya, dari Allah itu adanya dari adanya sekutu, dari adanya eh, sesuatu selain Allah yang menandingi gitu. Maka Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah itu bersih dari semuanya itu, dari sekutu, dari tandingan. Nah, وأيضا مقصود بها صلي، قم إلى الصلاة، فإن الصلاة أولها التكبير، الله أكبر. juga yang dimaksud dengan warabbaka fakabbir, warabbaka fakabbir itu dan eh, bertakbirlah gitu ya di dalam sholat. Artinya ini perintah untuk sholat. Sholatlah engkau, maksudnya gitu. Karena di dalam sholat itu kan diawali dengan takbir Allahu Akbar. Nah, tafadhol. طهر ثيابك. نعم. وثيابك فطهر. ممكن على الظاهر مقصود الثياب تكون طاهرة، لأنه إذا قلنا مثلا هو مأمور بالصلاة، إذا أمر بالصلاة وتكون الصلاة على طهارة، الثوب يكون طاهرا. Wasiyabaka, dan pakaianmu fatahhir, bersihkanlah olehmu. Nah, ini berkaitan dengan ayat sebelumnya. Kalau difahami ayat sebelumnya adalah perintah untuk sholat, ya. Sholatlah engkau, dan maksudnya di dalamnya itu mengandung takbir, ya. Di awalnya takbir, dan di gerakan lainnya pun ada takbir. Nah, kemudian berkaitan dengan sholat ini juga wasiyabaka fatahhir, dan pakaianmu kamu bersihkan. Itu karena di antara keabsahan sholat itu adalah harus dengan pakaian yang bersih. Nah, ويشمل كل شيء. إذا كانت الثياب وهي الظاهر أمر بتطهيرها وتنظيفها، فمن باب أولى يدخل فيه البدن أن يكون طاهرا، والقلب الباطن يكون طاهرا، والأعمال والأخلاق تكون طاهرة. nah, pakaian oleh Allah diperintahkan kepada baginda Nabi Muhammad untuk dibersihkan. Nah, tapi sebetulnya dia mengandung makna lebih luas,
bukan hanya pakaian tapi badan juga agar dibersihkan, kemudian hati juga agar dibersihkan dari hal-hal yang buruk. Nah, والرجز فاهجر. الرجز مقصود بها الأوثان التي تكون سببا في الوقوع في الآثام، في الإثم والمعصية. الأوثان والأصنام فاهجر، ابتعد عنها واهجرها، لا تقترب. warujza fahjur. Ar-rujza yang dimaksud adalah eh, patung-patung atau sembahan berhala-berhala. Itu Allah memerintahkan agar Nabi memurnikan ketauhidan kepada Allah, warujza dan berhala-berhala, fahjur jauhilah olehmu. Nah, يشمل كل شيء يكون سببا في الإثم. يعني هذا بداية، لأن هذا هو المشهور أنهم يعبدون الأصنام، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم بشكل عام الرجز فاهجر، أي يهجر كل ما يكون فيه الإثم ويكون سببا في وقوع العذاب. makna yang lebih luas lagi dari warujza fahjur, warujza dan setiap hal yang ar-rujza itu setiap hal yang menjadi sebab seseorang itu berbuat dosa. Fahjur jauhilah. Jadi perbuatan dosanya ataupun sebab menuju perbuatan dosa itu fahjur jauhilah, tinggalkanlah. Nah, baik ini. تستكثر. خلاص. Nah, mungkin itu aja. Afwan. ولا خلاص. أكرر. نعم تفضل. أنا لم أسمع قبل ولا قليل. الرجز فاهجر. خلاص. خلاص خلاص. طيب، ولا تمنن تستكثر. المن الذي يعطي للناس الصدقة أو يساعدهم في شيء أو يعطيهم الخير، ثم يمن عليهم، يقول أنا أعطيتك وأعطيتك وأعطيتك، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا. فهو يقول ربه تبارك وتعالى يقول ولا تمنن تستكثر. لا تمنن على الناس بما تعطيهم من المنافع والصدقات، تستكثر، تريد أن يردوا لك ما أخذوا زيادة كثرة. الإنسان حينما يعطي ممكن ينتظر الآخر يعطيه أكثر مما أعطى، فلا تطلب الكثرة بالمن. يعطي كل المنافع أو المال فقط شيء ثم تعطي فلان خيرا أو آه. تعطي فلان صدقة، هكذا. لا تمن، لا تمن. الإنسان بعد أن ينفق أو بعد أن يخرج الصدقة، ربنا تبارك وتعالى نهى عن المن والأذى. تقول لفلان أنا أعطيتك كذا، أنا في يوم كذا أعطيتك كذا، في يوم كذا أعطيتك كذا، ولكن أخرج لوجه الله سبحانه وتعالى، لله رب العالمين. ولا تمنن. ولماذا يمن الإنسان؟ أحيانا يريد الاستكثار، يعني أنا أعطيتك في يوم كذا مثلا 100، إذا يعني تذكر، أو أعطيتك طعاما تذكر هذا حتى يعني تعطيني أكثر مما أعطيتك. يكون في النفس أن الإنسان يريد أن يأخذ أكثر مما أعطى، فربه تبارك وتعالى يقول له ولا تمنن تستكثر، أي تطلب الكثرة، تطلب أكثر مما أعطيت. Wala tamnun, dan jangan kamu mengungkit ya. Artinya ketika engkau memberi apapun manfaat kepada orang lain, yaitu harta ataupun uang ataupun lainnya, wala tamnun, janganlah engkau mengungkit, uh, misalnya dengan ungkapan, kan aku sudah memberi kamu, misalnya seorang memberi pada orang lain, kan saya sudah memberikan sekian,
kamu ini ke dulu jasa saya, kalau nggak sama saya dan seterusnya ya. Itu jangan mengungkit tas takfir. Nah, engkau berharap mendapatkan lebih gitu. Artinya seringkali orang mengungkitkan karena dia berharap mendapat lebih dari orang yang dia beri itu. Nah, وفيها أيضا ولا تمنن تستكثر أي لا تضعف، يعني قول آخر تمنن أي تضعف عن الاستكثار والزيادة من فعل الخيرات. wala tamnun tastakfir juga bisa dalam pengertian janganlah engkau lemah untuk memperbanyak berbuat baik, berbuat amal yang soleh, begitu. Nah, ولربك فاصبر أي اصبر لربك الذي خلقك في تبليغ، اصبر على تبليغ الدعوة، واصبر على أداء العبادات التي فرضها الله عز وجل عليك، واصبر على الأذى الذي ستلاقيه في تبليغ هذه الدعوة. walirabbika dan karena Tuhanmu, karena Allah, fasbir bersabarlah engkau dalam menyampaikan dakwah, dalam menunaikan tugas-tugas ibadah kepada Allah Ta'ala. Nah, ربك أي لوجه الله رب العالمين، ابتغاء مرضات الله تعالى. jadi walirabbika juga eh, artinya adalah karena Allah saja, karena Tuhanmu, karena ingin ridhonya Allah tadi. Nah, فإذا نقر في الناقور، المقصود أي إذا نفخ في الصور، ملك ملك إسرافيل، يعني يأتي اليوم الذي ينفخ فيه في الصور. faidza nukira, maka ketika ditiupkan, apa yang ditiupkan finnakur, finnakur itu sama dengan fissur ya. Apabila ditiupkan finnakur sangkakala oleh malaikat Israfil. Nah, إذا حدث ذلك فذلك يومئذ يوم عسير. هذا اليوم بداية يوم القيامة يوم عسير، سيكون شديدا وفيه العسر وليس اليسر، فيه المشقة. kemudian Allah berfirman, fadzalika yauma idzin yaumun asir. Maka itulah peristiwa tersebut di hari itu adalah hari yang di dalamnya penuh kesulitan, hari yang sangat berat. Nah, Fadol, kita menunggu beliau. Kalau ini ada nggak ininya teks mushafnya di layar ke settingan? Ada Ustadz, Ada ya. ada. Baik-baik. Settingan di sayanya harus di. تسمعني؟ Naam, naam. Nasmaukum Syekh. Fadol. عسير على من؟ على الكافرين، غير يسير، لا يأتي فيه تيسير أبدا على هؤلاء الكافرين الذين يكفرون برسالة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Nah, hari itu menjadi hari yang sangat berat, yang menyulitkan. Nah, bagi siapa? Alal kafirina, bagi orang-orang yang kafir, yang mengingkari apa-apa yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Alal kafirina, ke atas orang-orang kafir, ghairu yasir, tidaklah mudah bagi mereka menghadapi hari itu. إذا Hmm. نعم، إذا يبدأ عسيرا من درجة في شدة المحشر،
ثم إلى المحاسبة ثم إلى الجزاء إلى النار. إذن من عسر إلى أعسر منه، Mhm. لا يجدون مرحلة أيسر أو أخف. Nah, eh, menjadi tidak mudah bagi mereka, menjadi sangat sulit, sangat susah bagi orang kafir karena mereka akan menghadapi kondisi-kondisi di mahsyar, di hisab, kemudian di dalam neraka begitu ya. Nah, وهذا على الكافرين. أما على المؤمنين فإنه يكون أخف. يأخذون كتابهم باليمين يستبشرون، يكونون في ظل عرش الرحمن، يدخلون إلى الجنة. يعني المؤمن وإن كان في يوم القيامة شدة وعسر، لكن أموره إلى تخفيف وتيسير مرحلة بعد مرحلة، بخلاف الكافر. عفوا شيخ ممكن تعيد مرة أخرى. نعم، هذا الذي بينا على الكافرين، هذا العسر على الكافرين. أما على المؤمنين أهل التوحيد والإيمان فأمورهم إلى تيسير مرحلة بعد مرحلة، إلى تخفيف وتيسير. لأنهم حتى وإن كان الأمر في البداية صعب عسير، إلا أنهم بعد ذلك يأخذون الكتاب باليمين، يكونون في ظل عرش الرحمن، حسابهم يكون يسيرا. منهم من يدخل الجنة بغير حساب، يدخلون الجنة. حتى وإن دخل بعضهم إلى النار فهم يخرجون من النار إلى الجنة. إذن أمورهم إلى تيسير تيسير. Nah, nah. Jadi eh, ini kondisinya orang-orang yang kafir. Sedangkan orang-orang yang mukmin, meskipun keadaan di situ memang sangat berat, sangat sulit, tapi oleh Allah diberikan banyak kemudahan, diberikan naungan, dimudahkan hisab, diringankan hisabnya, kemudian dimudahkan berbagai hal dimudahkan sampai menuju surganya Allah. Gitu. Ini berbeda dengan orang-orang kafir. Nah, ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني ومن خلقت من الكافرين الذي يخالفك ويعني يدعي الكذب ويكذبك. ذرنا وحدنا، يعني nah, أنا وحدي كفيل بهم، أقدر عليهم. وهذا وعيد شديد. كيف الله سبحانه وتعالى يقول أنه هو الذي سيعاقبهم؟ هذا وعيد وتخويف شديد. nah. Darni, biarkan aku, kata Allah, waman khalaqtu wahida, bersama dengan orang yang telah aku ciptakan olehku sendiri. Artinya Allah seolah-olah berkata pada Nabi Muhammad, tinggalkan orang-orang kafir, jangan kau pedulikan, untuk menghukumnya adalah bagianku, karena aku telah menciptakan mereka. Maka biarkan aku dengan makhlukku itu yang telah aku ciptakan sendiri. Nah, ومن بداية هذه الآية نزلت في الوليد ابن المغيرة، وكان يفتخر بنفسه ويقول أنا وحيد ابن الوحيد، أنا الوحيد ابن الوحيد، يعني أنا ليس مثلي، أنا وحدي. كما يفتخر الإنسان بنفسه هكذا وهو يقول لا يوجد أحد مثلي. فبعض العلماء يفسر ذرني ومن خلقت وحيدا، أي الذي يسمي نفسه الوحيد أو يدعي أنه هو الوحيد، والله خلق غيره الكثير والكثير من البشر. nah, eh, penegasan Allah dzarni waman khalaqtu wahida ini itu adalah eh, berkaitan dengan ucapannya Mughirah, sahih, Walid bin Mughirah, sahih, Syekh. نعم نعم، Nah, الوليد بن المغيرة. Al-Walid ibn Mughirah dia mengatakan dengan sombong bahwa Anal Wahid ibnul Wahid. Saya ini adalah orang satu-satunya, anak dari orang satu-satunya. Maksudnya orang yang tidak ada yang mengungguli saya dari sisi kelebihannya ataupun keutamaannya ataupun kedudukannya.
saya juga anak dari orang yang satu-satunya, orang yang paling unggul, paling terhormat, paling hebat gitu. Jadi dia sombong seperti itu. Maka oleh Allah eh, berkaitan dengan itu Allah berfirman, "Dzarni wa man khalaqtu wahida." Nah, وأيضا معنى آخر أنه ولد وحيدا وأنه سيلاقي الله عز وجل وحيدا وحده، ليس معه من ينصره، ليس معه من يدفع عنه، هكذا. nah. Atau dzarni wa man khalaqtu wahidan. Ya, dia orang yang kafir tersebut ataupun Walid bin Mughirah tersebut pada awalnya terlahir sendiri, nah nanti dia pun akan menghadap Allah sendiri. Maka kata Allah, biarkan aku bersama dengan dia yang aku ciptakan itu, dia datang sendiri. Nah, وجعلت له مالا ممدودا، خلقه الله وأنعم عليه وجعل له المال الكثير الممدود الذي لا ينقطع. تجارته كانت رابحة دائما، عنده الأموال الممتدة الكثيرة. ja'altu lahu, aku telah menganugerahkan atau menjadikan untuknya itu malan mamdudan, harta yang melimpah ruah yang terus-menerus mengalir untuknya. Nah, وبنين شهودا، جعلت له الكثير من الذرية والكثير من البنين، الأولاد الذكور، شهودا يعني حاضرون حوله لا يغيبون عنه، ليسوا بعيدين عنه وهو منقطع عنهم، ولكنهم من حوله. يعني فيها قوة وفيها يعني محبة، هو يحب الأبناء والله أعطاه الأبناء والأولاد والذكور، ولا يغيبون عنه إلى الأسفار البعيدة، ولكنهم شهود أي حضور، يحضرون حوله. mazalat tata'alaq bi Al-Walid ibn al-Mughirah. نعم، الآيات التالية كلها تتعلق في الوليد بن المغيرة، وطبعا يدخل فيها كل من يفعل أفعاله. الله تبارك وتعالى أنعم على الناس جميعا بأنه خلقهم ورزقهم Ya. وجعل لهم الذرية، لكن مقصود الأول في نزول الآيات كان في الوليد بن المغيرة. Mhm. Jadi masih ayat ini berkaitan dengan Walid ibn al-Mughirah. Tapi makna yang terkandung di ayat ini mencakup setiap orang yang serupa perilakunya dengan Walid ibn al-Mughirah gitu, yang sombong. Lalu Allah berfirman, wa banina syuhuda, sudah jadi orang kaya yang hartanya melimpah ruah mengalir terus. Wa banina syuhuda, Allah juga jadikan dia punya anak-anak yang banyak yang ada bersama dia, hadir bersama dia. Artinya anak-anaknya tidak mati, tidak hilang pergi kemana gitu, tapi ada bersama dirinya. Nah, وما له الكثير من الأمور والنعم والأموال، يعني ليس معه مثلا الدراهم والدنانير فقط أو الأرض فقط أو التجارة فقط أو الخيل فقط، ولكن تمهيدا في كل شيء أعطاه الله. mhm, mhm. Nah, wa mahadtu lahu tamhidan, dan aku menjadikan untuknya kehidupan yang paling nyaman, diberikan segala sesuatunya. Nah, tamhidan kadalik nafsul makna ma'a hadis talabul ilmi minal mahdi hakaza ilal lahdi al mahd yani الطفل هذا في حضانة الأم المهد. تفضل يا شيخنا.
Maik muglak afwan. كنت تسأل عن تمهيدا. تمهيدا توكيد. الله مهد ويسر له تمهيدا عظيما. Mhm. Jadi صحيح. nah, jadi begitu. Jadi tamhid itu Allah memberikan Allah memberikan eh, apa anugerah yang terus-menerus kepada orang tersebut. Nah, diberi. ثم يطمع Nah, ثم يطمع أن أزيد. يطمع ويرجو ويظن أن الله سيزيده، أن الله سبحانه وتعالى سيزيده مع ما هو عليه من الكفر والعصيان. يظن ذلك. mhm. Maik muglak siapa? نعم. ثم يطمع أن أزيد. هل تسمعني؟ نعم تقطع الصوت. تعيد عفوا. نعم. نعم. الآن كيف؟ نعم جيد الآن. نعم. ثم يطمع أن أزيد. بعد كل ما أنعم الله عز وجل به عليه يطمع ويريد الزيادة. ثم يطمع. يريد أن يزيده الله من النعم، مع ما يعني لا يفكر في شكر النعمة، يفكر في الزيادة وهو لا يشكر النعمة أولا. Mhm. ثم يطمع an azid. Dengan kekayaannya yang melimpah, anak turunannya yang bersama-sama dengannya, kemudian berbagai keinginan itu terpenuhi. Ah, di, tapi dalam saat yang sama dia itu kufur kepada Allah, juga tidak mau bersyukur atas nikmat itu. Tapi juga summa yatma'u, dalam kondisi begitu kemudian yatma'u an azida. Dia berangan-angan kalau eh, dia itu menginginkan aku ini memberikan tambahan nikmat kepadanya. Nah, وأيضا قول آخر يطمع أن أزيد أي أدخله الجنة. كان يقول الوليد بن المغيرة كان يقول إن كان هناك جنة حقا، إن كان محمد صادقا في وجود الجنة، فإن الجنة خلقت لي أنا الذي سأكون في الجنة. atau makna yang lain, summa yatma'u an azid, kemudian dia itu berharap atau berangan-angan bahwa aku akan memasukkannya ke dalam surga. Gitu. Ziyadah di sini maksudnya tambah nikmat tuh di akhirat, dimasukkan surga. Jadi Walid bin Mughirah mengatakan dia punya keyakinan kalau memang surga itu ada, katanya, maka tentu orang yang memasukinya adalah saya, gitu, karena saya di sini diberikan berbagai apa namanya kelebihan, ya tentu di sana juga saya orang yang terhormat juga, begitu. Nah, كلا. يعني مع الردع والزجر وقطع لأي ظن ورجاء هو يفكر فيه. كلا لن يحدث ذلك، لا زيادة في الدنيا ولا زيادة في الآخرة، لأنه يكفر بالنعمة. nah, kalla tidak demikian. Jadi kalla ini uh, ungkapan tegas untuk menolak pandangan ataupun keyakinan dia. Kalla, tidak demikian. Aku tidak akan menambah baik di dunia ataupun di akhirat. Nah, إنه كان لآياتنا عنيدا. إنه كان يكذب ويعاند ولا يفكر أبدا في التصديق والإيمان. innahu, sesungguhnya dia Walid itu tadi, kana li ayatina anida, terhadap ayat-ayatku, kata Allah, anida, sangat kufur, sangat menentang, tidak mempercayai. Nah, سأرهقه. يعني الإرهاق هو أن يتحمل الإنسان الشيء الصعب الذي يعني هو لا يستطيعه، ولذلك نقول أنا مرهق، تعبت، يعني لا أستطيع. سأرهقه صعودا. يصعد في نار جهنم
على صخور وجبال يظن أنه سيخرج ثم يسقط مرة أخرى. Mhm. Saurhiquhu, aku akan membebani dia, kata Allah. Eh, Irhaq itu seseorang yang menanggung beban sangat berat. Ketika seorang menanggung beban sangat berat, dalam bahasa sehari-hari dia mengatakan ana murhiq. Jadi saya dapat beban berat sekali gitu. Nah, jadi saurhiquhu, saya akan aku kata Allah akan memberikan tanggungan yang berat kepada dia su'udan. Di dalam neraka dia naik ke tempat yang tinggi, kemudian dia jatuh lagi dan masuk lagi ke neraka. Kemudian dia naik lagi, jatuh lagi. Nah, وأيضا حالة صعود الروح منه سيكون مرهقا جدا، يعني سكرات الموت تكون شديدة في حالة صعود الروح. dan juga su'ud di sini adalah ketika ruh itu naik, artinya keluar dari tubuh gitu. Naik ke hadapan Allah, ke hadirat Allah. Nah, saurhiquhu su'udan. Aku akan menjadikan berat ketika ruhnya itu lepas. Nah, لماذا؟ إنه فكر وقدر، كان كثير التفكير وقدر، يعني هناك تمهل في التفكير، ماذا نقول في أمر القرآن، في أمر محمد. لا يقول كلاما هكذا، ولكن يفكر ويخطط وينظم ويرتب تقدير. nah. Innahu faqqara wa qaddar. Sungguhnya dia telah memikirkan, telah menimbang-nimbang ya, menetapkan. Jadi qadar itu dia menetapkan dalam waktu yang lama gitu, merenungkan ini bagaimana nih tentang ayat ini, apakah benar atau tidak. Dia sudah merenungkan dalam waktu yang lama. Nah, وذلك أن له قصة لما سئل عن القرآن ماذا نقول، يعني هم يقولون النبي مجنون، هذا كلام المجنون هكذا، فهو يفكر يقول لهم لا، قولوا شيئا يصدقه الناس، يعني نريد أن نتمهل ونفكر جيدا ماذا نقول حتى يكون كلامنا يعني له ثقة عند الناس. إذا قلنا مجنون فهذا ليس بكلام المجنون. mhm. Ada juga riwayat yang menjelaskan ketika orang-orang memusyawarahkan dengan Walid ini, mereka mengatakan ini Quran ini perkataan orang gila. Nah, kata Walid, tidak, sama sekali bukan perkataan orang gila. Orang yang menyampaikannya pun adalah orang yang terpercaya dan isinya itu sama sekali bukan berasal dari orang yang gila. Nah, فذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليسمع منه القرآن ويفكر ماذا يقول. kemudian dia pergi kepada baginda Nabi, kemudian mendengarkan apa yang dibacakan oleh baginda Nabi. Nah, فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم آيات من القرآن من أول سورة فصلت. lalu dia mendengarkan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membaca ayat-ayat di surat Fussilat. Nah, حتى وصل إلى قول الله عز وجل فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. خاف الوليد أن تنزل عليه الصاعقة مثل صاعقة عاد وثمود، فيعني يسكت النبي صلى الله عليه وسلم، خلاص يكفي يكفي. nah, Afwan, mungkin tuh insya هذه الآية. نعم، فإن أعرضوا، حتى جاء عند الآية التي فيها يعني التحذير أن يكون عقابهم مثل الصاعقة التي نزلت على عاد وثمود، فخاف الوليد جدا وظن أن الصاعقة ستنزل الآن، وقام إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسكته، خلاص خلاص يعني يكفي يكفي. Nah, ketika di surat Fussilat itu Allah berfirman baginda Nabi Muhammad sampai pada ayat yang tadi dibacakan oleh Syekhona ya, yang artinya kalau mereka itu berpaling dari peringatan Al-Quran ini, maka kami akan turunkan eh, apa namanya suara yang memekakan telinga atau petir yang
menyambar seperti halnya diturunkan kepada kaum Ad dan Samud. Nah, kemudian eh, Walid ini sangat ketakutan sekali mendengar itu, kemudian langsung menghentikan baginda Nabi. Sudah, jangan dilanjut lagi. Dia merasa ini pasti akan datang saat ini juga gitu. Nah, وعاد الوليد يعني يقول كلاما مدح في القرآن، يقول إن له لحلاوة. هذا ليس من كلام الإنس ولا من كلام الجن، إن له لحلاوة، كلام حلو. وإن عليه لطلاوة، يعني له هيبة، أعله مثمر، يعني إلى غير ذلك، أقوال مشهورة فيها مدح للقرآن، حتى الناس يقولونها الآن بعد تلاوتهم للقرآن: إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة، يقولها مثلا في الحفلة وغير ذلك. لكن من الذي قال ذلك؟ هو العدو، هو الذي يقول هذا مقرا معترفا. ما معنى الطلاوة يا شيخ؟ يعني الكلام الذي قاله كثير، لكن باختصار أنه يمدح القرآن، مهم. وأن له حلاوة وله هيبة مهم. وعظمة وله ثمرة مهم. وجميل إلى غير ذلك، وأنه عال لا يعلى عليه. يعني كثير من المدائح التي هي مشهورة إلى هذا الزمان، ونقولها مثلا في بداية خطبة، في بداية حفلة، تجد يحفظون هذه المدائح، ولكن في الأصل هذه المدائح قالها العدو الوليد بن المغيرة، ولكنها كلمات كانت جميلة. مهم. Dan Al-Walid bin Al-Mughirah itu walaupun dia itu musuh Allah yang sangat menentang gitu ya, tapi dia itu memuji-muji Al-Qur'an. Jadi dia mengatakan innahu lahalawah. Jadi isinya Quran itu sangat manis gitu. Terus dia mengatakan innahu latolawah. Jadi sangat penuh dengan kewibawaan, haibah, penuh wibawa, penuh keagungan. Kemudian eh, sangat buahnya itu ranum, kalau seandainya pohon itu berbuah ranum, enak didengar, dan itu tidak mungkin dari perkataan manusia gitu. Jadi eh, Al-Walid pun tahu kalau ini tuh bukan perkataan manusia, ini firman Allah. Nah, ungkapan-ungkapan pujian ini itu ada di dalam riwayat-riwayat gitu ya, dalam kitab-kitab hadis. Nah, itu juga diucapkan oleh, kalau sekarang ada haflah. Haflah itu semacam orang baca Quran yang bacaannya bagus-bagus gitu. Itu suka ada yang mengungkapkan itu pujian dengan pujian yang indah begitu. Nah, sebetulnya pujian yang diucapkan oleh orang sekarang itu berasal dari musuh musuh Islam itu yang namanya Al-Walid bin Al-Mughirah itu. Nah, ومع هذا الكلام الجميل الذي فيه إقرار واعتراف، إلا أنه استكبر عن الإيمان، وأخذ يفكر ماذا يمكننا أن نقول. mhm. Tapi tadi sedikit ya, tapi ungkapan yang diungkapkan oleh Al-Walid ini bukan salah, justru memang menunjukkan kebenaran Al-Quran begitu ya, sehingga dikutip oleh orang zaman sekarang. Nah, dalam keadaan dia itu mengakui kebenaran Al-Quran, tapi dia itu sangat sombong sehingga eh, tidak mau mengikuti eh, ajakan baginda Nabi. Jadi dia tuh terlalu banyak berpikir gitu. Saya harus bagaimana gitu. Nah, فقتل كيف قدر؟ هذا دعاء عليه، أي لعن وقاتله الله وعاد مهزوما ومغلوبا وذليلا. كيف قدر؟ كيف له أن يفكر هذا التفكير وأن يقدر هذا التقدير؟ nah, fakutila kemudian semoga dia dibinasakan atau celakalah dia. Ah, semoga dia dilaknat gitu. Fakutila tuh. Kaifa qaddar? Bagaimana dia bisa menetapkan? Nah, ثم مرة أخرى ثم قتل،
أي عليه اللعنة مرة أخرى، قاتله الله زيادة مرة أخرى. كيف قدر، كيف له أن يفعل هذا بعد هذا الإقرار وبعد هذا الخوف من نزول العذاب؟ يعني هناك يقين في داخله عن الإيمان. عليه اللعنة والغضب والذلة من الله تبارك وتعالى. Mhm. Thumma qutila, kemudian celakalah dia. Kemudian semoga dia dilaknat oleh Allah, dibinasakan oleh Allah. Kaifa qadar? Bagaimana dia bisa menetapkan untuk menentang eh, apa yang dibawa oleh baginda Nabi? Ya, padahal kan dia sudah mendengarkan ayat-ayat Allahnya, merasa takut ketika dibacakan, sudah juga mengatakan mengakui bahwa itu benar gitu. Tapi kenapa bisa menentang agama Allah gitu? Nah, ثم نظر، أخذ ينظر في الأمر ماذا نفعل، كما نقول انظر في هذا الموضوع، انظر في هذه المسألة. هو أخذ ينظر ماذا يقول. nah, thumma nazar. Kemudian dia melihat, menimbang-nimbang apa yang harus saya lakukan. Nah, ثم عبس، يعني عبس وبسر وجهه، يعني انظر إلي يعني يقطب وجهه، عبس ووجهه غاضب ويفكر هكذا. ها؟ mhm. التقطيب في هنا. Nah, thumma abasa wa basar. هل ترى وجهي؟ هل رأيتني؟ Nah, al-an nam ra'aitukum syekh. التقطيب في الوجه يعني كذا، Mhm, mhm, يقطب وجهه هكذا، mhm, ويبدو عليه هيئة الغضبان، يعني وجهه ليس بالمستبشر يعني. mhm. Thumma abasa wa basar. Kemudian dia itu bermuka masam, kemudian dia itu cemberut gitu. Jadi jadi seperti apa? eh, Merenung begitu. Jadi wajahnya itu tidak nyaman dilihat. Nah, ثم أدبر. أولا وبصر ممكن فيها أيضا أنه توقف عن المدح وتوقف عن السير في اتجاه الإيمان، mhm, ثم بعدها أدبر، رجع وعاد مرة أخرى بعد أن كان يعني الكلام في أوله إلى طريق الإيمان، يتوقف وبسر، ثم أدبر يرجع عن طريق الإيمان إلى الكفر. إدبار. nah, kemudian adbaro setelah dia em, berpikir banyak, berpikir lama, kemudian dia tidak tidak apa namanya eh, tidak menentukan pilihan, dia berpikir lama, kemudian baru thumma adbaro wastakbar. Kemudian dia berpaling, kemudian dia menjadi sombong. Nah, ثم أدبر واستكبر، استكبر عن الإيمان، لم يقبل الإيمان، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. هذا سحر، لا نقول شاعر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقل الشعر ونحن العرب نعرف الشعر. mhm, لا نقول مجنون لأنه ليس بالكلام غير المؤثر الذي ليس له قيمة، ولكن بعد تفكير قال نقول ساحر. الساحر يعني له تأثير، هذا mhm, سحره مؤثر، يفرق بين الأهل، يجعل بعضهم يؤمن ويترك أهله، فيفرق بين الأقارب مع بعض، وكلامه مؤثر. بعد مثلا الإنسان لا يصدق ثم بعد ذلك يصدق، فقال إذن نقول إن هذا من mhm, mhm. Jadi dia itu kemudian berpaling pada ujungnya itu dia berpaling, kemudian dia itu sombong, tidak mau menerima kebenaran Al-Quran yang dibawa oleh baginda Nabi. Faqala, kemudian dia mengatakan, nah ini kesimpulan kesimpulan akhirnya jadi ke sini, dia jadi mengatakan in hadza illa sihrun yusar. Tidaklah Al-Quran ini melainkan sihir. Nah, sihir karena sangat berpengaruh ininya, kata-katanya gitu, sehingga orang yang mendengarkan itu bisa terbawa oleh sihirnya. Jadi yang tadinya rapat
dengan keluarga bisa berpisah dengan adanya Al-Quran ini katanya gitu. Yang tadinya teman jadi musuh gitu. Jadi sihir, mengandung sihir Quran ini katanya. Nah, نعم. ada. ورفض أن يقولوا شاعر، وقال الشعر معروف ونحن أهل البلاغة ونعرف الشعر وهذا ليس بالشعر. وأيضا رفض قول مجنون لأن هذا الكلام له تأثير، أما المجنون يقول الكلام الذي ليس له قيمة. Hmm. Dan dia menolak pendapat sebagian kaum Quraisy yang mengatakan, kafirin di Mekah itu yang mengatakan bahwa ini perkataan orang gila. Dia mengatakan enggak, orang gila itu enggak ada nilainya kata-katanya. Terus ada yang mengatakan ini perkataan penyair. Dia bilang enggak, penyair itu saya tahu syair itu bagaimana. Ini bukan syair. Nah, ini perkataan sihir. Nah, نعم. وسحر يؤثر أي مأثور، يعني يرويه وينقله وورثه عن الآخرين من قبله. hmm. Sihrun yu'thar itu adalah sihir yang maksur. Maksur itu diriwayatkan, diwarisi dari generasi sebelumnya. Nah, إن هذا إلا قول البشر. هذا ليس بكلام الله سبحانه وتعالى ولكنه من كلام البشر، فهو نقله عن البشر، لم ينقله عن الله سبحانه وتعالى. ini kesimpulan akhirnya dia mengatakan in hadza, tidaklah Al-Qur'an ini illa, melainkan hanyalah qaulul bashar, ucapannya seorang manusia, bukan firman Allah. Nah, نعم، إلى هنا انتهت قصة الوليد، ولكن غدا إن شاء الله نستكمل العقوبة. سأصليه سقر، يعني سيدخل نار جهنم. غدا إن شاء الله نكمل ماذا سيحدث له. sampai di sini ya tentang kisah Walid bin Mughirah. Nanti apa yang akan dia dapatkan, siksa apa yang akan dia dapatkan akan dibahas besok insya Allah. Baik, ada yang ingin menambahkan? Mungkin ada yang ingin bertanya. موجود السؤال؟ Atau tanya. Kok Syekhana, eh, ini soal afwan. نعم. Ba'dun nasil yaum, ah, yani hum yaquluna anna al-Qur'an yaquluna muntaj thaqafi, yani كأنه ليس من كلام الله عز وجل. إذن هو بقوله هذا يدخل إلى مرتبة ردة، صحيح أم لا؟ يعني على حسب، ممكن هو يقصد أن القرآن فيه حضارة، فيه ثقافة، فيه معلومات، فيه أمور علمية. لا يقصد أنه ليس من عند الله، ولكن يقصد أن القرآن فيه أمور ثقافية أيضا يعني. إذا كان المقصود هكذا تمام. فلا بأس إذا به. إذا كان المقصود هكذا خلاص فلا بأس. القرآن يصلح لكل زمان ومكان وفيه كل شيء، لا بأس. طيب، أما إن كان يقصد أن القرآن ما هو إلا كلام من النبي صلى الله عليه وسلم لأنه صاحب الثقافة وصاحب، إذن كلامه كلام الكافرين، هذا كافر قولا واحدا لأنه ينكر أنه كلام الله. Itu zaman sekarang tuh ada juga ya, mungkin entah itu mahasiswa yang terpengaruh oleh pemikiran Barat kah atau orientalis gitu, dia mengatakan bahwa Quran itu produk budaya gitu kan, ada yang mengatakan begitu, atau muntaj thaqafi dia bilang gitu. Nah, kalau keyakinannya yang dimaksud Quran itu adalah produk budaya, adalah Quran itu adalah berasal dari Nabi Muhammad gitu, yang eh, Nabi Muhammad itu membawa budaya dan pemikiran yang tentu saja berasal di tempat lingkungan beliau berada, itu bisa masuk kepada kekufuran ya, boleh dikatakan murtad gitu, karena dia tidak meyakini bahwa itulah firman Allah gitu. Tapi kalau yang dimaksud adalah Quran itu yang mengandung nilai-nilai yang eh, di situ ada kebudayaannya juga, ada peradabannya juga, kalau itu ya nggak apa-apa gitu. Tapi dia masih meyakini bahwa Quran itu firman Allah gitu. Seperti itu. Mungkin ada tambahan. Di sini kita bisa lihat ada pertanyaan. Izin bertanya, belajar dari ayat tadi
mengatakan berpikir tidak terlalu bagus, berpikir apa yang bisa memberi kebaikan. Ah, ya ya, nah. آه نأخذ الحكمة من هذه الآية السابقة شيخنا. آه أحيانا طول التفكير، يعني التفكر الطويل لا يحدد نعم. هل أنا أعمل أو لا، هكذا. ممكن هذا شيء سيء، صحيح شيخ؟ ليس ليس الله أمرنا بالتفكر لعلكم تتفكرون، لكن التفكر الذي يؤدي إلى الحقيقة، إلى مم. الحق. نعم. لكن هذا هو علم الحق، علم الحق، ولكنه يفكر كيف نبدل هذا الحق إلى باطل. يا. يعني هو الآن لا يفكر، ليس المقصود التفكير عموما مذموم، لا، مم. هذا يفكر ماذا نقول ويكون مقنعا ومؤثرا في الناس بحيث لا يتبعون النبي مم. محمد صلى الله عليه وسلم. مم. إذن فيفكر كيف نبدل الحق إلى باطل وكيف نجعل الباطل حقا، فيستخدم نعمة العقل، نعمة الفكر، في غير ما أنعم الله عز وجل عليه به. آه إذن الوليد هذا ليس يفكر لي التأخير، أنا أفكر طويلا، هذا صحيح. ثم هل أنا أتبع نبي محمد أم لا؟ لا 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 آه. لا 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 لا، هو خلاص، هو يفكر ماذا علينا أن نقول. مم. نعم. أو ممكن في البداية يفكر هل أنا أكون من المؤمنين أم من الكافرين، ثم يختار الطريق الخطأ. يعني بعد مم. أن فكر طويلا، والأمر لا يحتاج إلى تفكير، فهو بنفسه خاف من استمرار النبي صلى الله عليه وسلم في التحدث عن العذاب حتى لا ينزل العذاب. إذن هو يعرف أين الحق، ولكنه يفكر مم. ماذا أفعل، هل أؤمن أم لا، هل أكون من أهل الإيمان أم لا. ثم يستكبر، أنا يعني صاحب المال والجاه والسلطان، كيف يعني، لا أريد أن أكون من المؤمنين. مم. تمام. يا. إذا تفكيره أدى به إلى الطريق الخطأ، ثم بعد ذلك يفكر كيف يجعل الناس يتبعون الباطل ولا يتبعون الحق. مم. Nah, yang bisa kita أما ambil. التفكير الطويل في العموم هو أمر جيد ونعمة من الله، وجب علينا التفكر في العموم. مم. المراد من سائل هذا التفكير، يعني هو يفكر أن يحدد التخير مثلا أمامه شيئين، وهو يفكر عن أنا. نعم لا بأس، هو يفكر هل نختار هذا أم ذاك، مهم. مهم. هذا أولا، وبعد أن اختار الباطل يفكر كيف لنا أن نبعد الناس عن اختيار الحق. مهم. Baik, tadi ya berkaitan dengan Al-Walid bin Al-Mughirah, dia itu berpikirnya gini. Memang pada awalnya dia berpikir, oh, ini benar nih, apa yang dibawa Nabi, tapi saya ikut atau enggak. Tapi dia kemudian memilih untuk tidak mengikuti, dan dia berpikirnya jadi berubah. Yang difikirkannya bukan itu lagi, tapi yang difikirkannya adalah bagaimana caranya orang ini jadi jadi kebenaran ini jadi tertutup sehingga orang lain tidak mengikutinya. Bagaimana cara saya membendung apa yang dibawa oleh Al-Quran ini supaya orang tidak ngikut gitu. Makanya dia memutuskan, sudah kalau gitu yang benar nih, kita memutuskan bahwa Al-Quran ini sihir gitu. Jadi dia memikirkan gitu, bagaimana yang benar itu jadi nampak salah di depan orang. Itu yang tidak boleh seperti itu ya. Itu kalau sudah benar kita harus menetapkan benar, kalau salah ya salah. Itu yang dimaksud, bisa kita ambil hikmahnya. Adapun berpikir karena kita diberikan pilihan dalam hidup ya, terus kita lama mikir, waduh ini kita tetapkan, ambil, putuskan jangan. Nah, selagi untuk kemaslahatan ya tidak apa-apa, kata beliau, tidak masalah. Tapi kalau kaitannya dengan berpikir meninggalkan kebatilan ya harus tinggalkan gitu. Nah, baik itu ya kira-kira yang bisa saya terjemahkan dari beliau. Kemudian apakah nikmat yang diberikan
Anam. Hal an-ni'mah allati uh, a'taha Allahu al-walid hiya min al-istidraj. Sahih, Syekhna? نعم، ممكن نقول هذا من الاستدراج. أولا هي النعم، الله سبحانه وتعالى أعطاها لجميع الناس مؤمن وكافر، اختبار وامتحان. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. كلنا اختبار بوجود هذه النعم. ثم الله سبحانه وتعالى يزيده أموال زيادة، ذرية زيادة، استدراج. Mhm, mhm, mhm. Jadi kenikmatan di dunia itu diberikan kepada siapa saja di dunia ini ya. Jadi itu sebagai ujian di dalam hidup ya kepada manusia siapa yang paling baik amalnya. Ada yang kepada mukmin, kepada kafir sama aja diberikan nikmat gitu. Nah, tapi kalau nikmat itu tentu tidak dijadikan sarana untuk mendekat kepada Allah, itu betul bentuknya adalah istidraj, betul. Gitu. Kemudian bagaimana dengan mereka yang diberikan kesenangan dan kemudahan oleh Allah? Apakah itu nikmat atau peringatan? Nah, kullu insanin manahallahu bi an-ni'mah al-kathirah bil amwal bil aulad wa hakadha. Eh, كرر. هل هي يعني من نعمة من الله أو من بلاء من الله أو ممكن ماذا نقول يعني عذاب أو ما هو يعني ماذا يعني الأولاد والأموال نعم وهكذا؟ نعم النعمة الكثيرة أي نوع هذا هل هذه النعمة يدل على أنه أهل الخير أو يدل على أنه آه، يبتلى بهذه النعمة أو أم كيف شيء حتى الحياة والموت يعني مم. ابتلاء واختبار. معنى يبتلى يعني اختبار. نعم يختبر الله خلقنا اختبار، يعطينا الحياة اختبار، مهم. يعطينا المال. خلقنا، هذه نعمة أم ليست نعمة؟ نعمة، وهي اختبار. ماذا ستفعل بهذه النعمة؟ مهم. الحياة نعمة، ماذا سنفعل في هذه الحياة؟ اختبار. مهم. المال نعمة، ولكن ماذا سنفعل بهذا المال؟ امتحان. مهم. Jadi مهم. صحيح يعني كلاهما ليس لفلان هو نعمة فقط ولفلان هو امتحان فقط. هو لكل الناس نعمة ولكل الناس اختبار. من يتعامل بالشكر النعمة ويعني يستخدم في الخير، إذا ينجح في الاختبار ويكون قد شكر النعمة. ومن يعني يستخدم في الشر، إذا هو رسب في الاختبار. مهم. Nah, jadi semuanya ujian ya. Ada orang yang diluaskan rezeki gitu ya, dijadikan orang kaya, diberikan putra-putri yang sehat, yang sukses gitu. Itu adalah ujian. Ya, sebaliknya pun orang diberikan kesulitan dalam hidup itu pun ujian. Bahkan hidup itu sendiri ujian. Kehidupan dan kematian semua ujian. Jadi semuanya adalah ujian untuk apa namanya yang menjadi tugas kita setiap muslim adalah apa yang harus kita lakukan dengan pemberian Allah itu gitu. Assalamualaikum, izin bertanya, jika hidayah telah datang tidak ada yang bisa menolak, apakah Al-Walid tidak mendapat hidayah karena dosa-dosa yang dilakukan? Nah, eh syekhana idza ja'al hidayah ja'atil hidayah wa dakhalat fi qalbil insan la ahad an yaruddahu au an yub'idahu minan nas min hadzal insan. آه بالنسبة لي إذا جاءت الوالد الهداية ودخلت إلى قلب الإنسان ماذا يحدث؟ لا أحد أن يبعدها آه، عن هذا الإنسان يعني لا أن يردها. نعم. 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 ولكن الوالد هذا آه، آه، ليس له هداية يعني لماذا هل بسبب الذنوب الذي ارتكبها أو أم كيف؟ بسبب الاستكبار. استكبار. آه. استكبار، هو مستكبر.
كما أنت ممكن إنسان مع إنسان أخطأ، ويأتي أهل المسجد يقولون يا فلان أنت أخطأت، ولكن هو يستكبر، يعني كيف يقال لي أنا أخطأت؟ ولذلك الكبر من أخطر الأمور، مهم. يرفض الحق، مهم. كبر. يعني هو في داخله يعرف أنه أخطأ، لكنني أنا أكبر منه، مهم. لكن أنا ناس، يعني أنا فلان شيخ كذا، كيف أقول أنني أخطأت يعني؟ مهم. مهم. Jadi penyebab Al-Walid itu tidak menerima hidayah itu karena dia itu istikbar atau sombong ya. Gitu. Jadi yang menyebabkan seseorang itu tidak memperoleh kebenaran itu karena sombong. Itu makanya sombong itu perkara yang sangat harus dijauhi oleh siapapun ya. Ya, misalnya ada seorang yang katakanlah tokoh agama di masjid gitu ya, ketika dia diingatkan bagian A ini salah Pak Ustadz gitu atau tidak tepat. Nah, kemudian dia mulai merasa ini kok saya berani sekali kok dia ngingetin saya gitu kan. Saya ini siapa gitu. Saya ini kan tokoh atau saya ini kan lebih berumur, lebih pengalaman. Nah, itu hal yang bisa menutup seseorang untuk memperoleh kebenaran. Nah, ada lagi mungkin tambahan? Cukup insyaallah. Baik, kalau tidak ada lagi, naktafi insyaallah syakana fi hadzal qadar. Tafadhal li khitamil majlis. طيب، بارك الله فيكم. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله، ونختم بدعاء ختام المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazakumullah khairan. Silahkan ikhwan akhwat.